Nye hakpanya ƒe tanyae nye Wò moɖoɣi va yi. Ɖetugbi, wò moɖoɣi va yi. Ɛ̃, wò moɖoɣiwo va yi nyateƒe. Asitɔtɔ akɔ kple asidada ɖe ali dzi be, Nyee nye ekem, nyee nye esi zu gbaɖegbenya. Ei! Aleae xexeame trɔa megbe dea ɖetugbi siwo meɖɔ ŋu ɖo le agbe ŋuti o lae nye esia. O! Ɖetugbi, wò moɖoɣiwo va yi vavã. Ɖetugbi, wò moɖoɣiwo va yi. Nyateƒee, wò moɖoɣiwo va yi. Mado esi, mado ekemɛ be nye tugbedzedze nadze bena ɖekakpuiwo nakpɔ megali o. Nyitsɔ laa koe nèdo awu siwo xexea me ɖe ŋkɔ na be abuskeleke kple amawɔe. Awu siawoe ɖea wò tugbedzedze ɖe go evɔ wòhenye nuɖianu na ɖekakpuiwo elabena awuawo ɖe amamawo kloe. Ao! Wò hã èwɔ ɖe kpɔ. Gake esi gamee li na nu sia nu ta la, wò moɖoɣiwo hã va yi. Ao la, ɖetugbi, wò moɖoɣiwo va yi ɖe. Nenemae dzɔdzɔme wɔ nuwo keŋ ɖe ɣeyiɣi votavotawo dzi. Esi wɔe be nuwo katã tim le ɖoɖo tɔxɛwo nu. Gamee li na tugbedzedze hã. Nenye be èɖo ɣeyiɣi ma me eye èwɔ eŋuti dɔ yakatsyɔ la, agbemee trɔa megbe nyea ŋɔ dea ame. Esia tututue dzɔ ɖe dziwò. Anye ne atsyɔ̃ si teƒe mebɔ o lae wò nyagãkuɣi la ɖo na mamayɔviwo hafi. Kpɔɖeŋu nyui kple nyaɖeŋu bliboe wòanye na ɖevi siwo le woƒe ɖetugbi ɣeyiɣiwo me ɖom. Gake meva le nenema o. Elabena beléle menɔ wò ɖetugbuigbenɔnɔ ŋu o. Fifia la, èle agbagba dzem be yeaɖɔ nuwo ɖo gake ènya? Wò moɖoɣiwo va yi. Ɖetugbi, tso! Wò moɖoɣiwo va yi lo. Wò moɖoɣiwo wova yi sia. Ŋutigbalẽ nyui mɔmlɔmlɔ mae va zu alea egbea. Hmm. Vavãe, melegemelegea, ɖee wòtsia ame. Mawɔ ɖeka gbɔ, maɖu agbe vie. Eyae va zu alia? Alo mènyae be agbe ka didi la, ame ŋutɔe henɛ oa? Afi kae wò lobolobo de ami ma esi tso kplokplokplo hele asi ɖem le wò azɔbɔ ŋu be wòado nyuie la mieyi? Wò ata kple sobo siwo tso kplo Le anyidzedze nyuietɔ me ya ɖe? Wò si da tamebubu ɖe ɖekakpuiwo dzi le wò azɔlizɔzɔ ɖeɖe ko ta tsã ɖe? Aleke wɔ fifia ya ɖee nànɔ etem ɖe dzɔdzɔme dzi be amewo nakpɔ yeƒe tugbedzedze? Ne èbiam se la, nya aɖeke meli tsɔ wu be maɖo eŋuti na wò be wò moɖoɣiwoe va yi o. Hmm, nyateƒee wogblɔna. Ɖetugbi, wò moɖoɣiwo va yi. Ɛ̃, wò moɖoɣiwo va yi vavã. Eŋlɔlawo, Samuel Kwesi Ablɔmeti kple William Kɔbla Mensah. Akpe.